kruške spremne za sušenje. Oprane, očišćene. Da se poredaju po mreži ovako. Fino. Okrenu se. I daju se u pećicu. Ovdje vam je mreža. Pećica spremne za sušenje. Polako se pripremljaju. I druge se mreže donose. Trebao sam snimiti prvo krušku. Gdje su te kruške? Gdje su te kruške? Možda ima koja. Možda, nema veze. Ma ja. Evo. To je sad te kruške. Nisu špricane. Domaći voćnjak. Sve je tu. Pčele su oprašivale. Evo i dokaza. Pčelinjak je tu. Sve domaće. Ovdje se ne smije ništa špricati zbog pčela. Tako da ni kruška nije špricana. Sve domaće. Sušene kruške. Koga zanima cijena, nek se javi komentar da mu javim gdje može da kupi. Evo, fino. Bravo. Super. Direktno ovako. Ne treba ni prati, jer nije špricana. Ali prije nego što se da sušiti, sigurno se operu. Ne mogu odoliti. Kako je dobra. Po 3 jedemo odjednom. Evo i pčele šetaju po svoje. Pčele su vam ovdje, rade fino, fino im je vrijeme, donose med. Ako ste se naručili, samo da vam javim još jednu veselu vijest, da će tu biti i sušeni smokava. I to uskoro. Samo lajkajte i očekujte novi snimak za sušene smokve. Ko voli, bit će i domaći suhi jabuka. Znači da pravite kompot za odmah jesti suhe krhlje ili suhe jabuke.